as China downgraded its management of COVID-19 and lifted restrictions on overseas trips, the outbound travel market quickly recovered during the Spring Festival. Li Liangyi, head of a Singapore-based travel agency, has said the influx of Chinese tourists will inject momentum into Singapore's economy. 我相信新加坡是一个以旅游为这个经济体之一支柱之一的一个国家，旅游业的这个经济收入占很大的一个比例，会有更多的中国游客，会对新加坡经济一个很大的一个促进，这个各行各业也能看出来，这个餐饮业啊，还有这个酒店业啊。我们甚至还有这些景区景点的东西都大家摩拳擦掌。我想就是会对新加坡的酒店住宿啊、这个购物啊、饮食啊，还有很大的促进。